Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd pasın her şey Allah Rabbin Rabbi aleme ya. Salatu selamên Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala da cihad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevana. Van hevalê ku hatina silam dana min ji wan re dibê aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi ser çavar hatin gelî temaşevana. Kê bêne weşana zindî bila hevalê azad were. Azad. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawanî seydayê min êja tu baş î? Baş can sami Xwedê ji te razî be baş min rehet bin. Elhamdülillah xemçek wala baş in çok şükür seyda. İsal Xwedê pêş kurban. were hûn dîsa hûn nav erdin Xwedê pêş were. Xwedê ji te razî be Xwedê qewetê bide te. Wala em nava erdin kam çi bikin karê me ev e seyda. Allah Teala qewetê Me got belkî em ava xwe birêjin avê bidin pembû em qûmê belav bikin. Ha, de bila bi xêr bê. Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî tu baş î seydayê min? Wala baş in canê we sax be Xwedê ji we razî be hûn e baş bin rehet bin. Amen. Xwedê pêxember ji te jî razî be seydayê min. Kêf halê te îro te îro tu ne li van dera heta te nedat îro tu li ku derê bû? Wala rast e îro min weşan nevekir wala cêrana me jî nebû û ez jî neyê misaîd bûm wala ji ew kêra menê. Xwe bide viyalî xwe bide viyalî. Viyalî rake viyalî. Tu vîna nas kî seyda min? Tu vîna nas kî? Min got tu vîna nas kî ser motorê? Tasîm e Tasîm. Ha Tasîm nas dikim belê çawa selamê min lê bike. Tasîm te baş nas dike. Ana ez jî wî nas dikim, ez jî wî nas dikim. Silafê min lê ka, ji kem bel wî ya. Nas dikim. Ava Tasîm va. Seyda xoce xoce. Selam aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba iştera. Abi ne ew ê ku ez behs dikim Tasîm. Çawanî qewet be iştera. Xwedê ji te razî be, rehmet dê û bavê te be. Tu çawa yî Seyda? Wala canê te sax be, Xwedê ji te razî be. Em hûn baş bin, rehet bin inşallah. Elhamdülillah çok şükür. Gava iş bimeşe, iş baş e. Belê de Allah Teala bereketê bêxe îşê we de inşallah. Xwedê ji te razî be. Wala ê helal, rizqê helal ê we ya. Meze hûn bi xwedana xwe bi helalî hûn dişixulin. Belê Allah Teala bereketê têxe. Belê. Xwedê ji te razî be, seydayê min destê te razî bin. Wala em çavê me emeke helal e. Belê qenca baş. Kesî heramiyê tişkî li ber hevdû nekiriye. Belê. Erê erê seydayê min. Ev Tasîm Tasîm goya go bise go seyda mervê kêjan meliye. Sedavê melekî go. Tasîm go ez çend cara çûme min li pey wî li mêj kiriye. Belê rast e. Li ba te ha en gotiye go ez çûme pey wî li camiyê min li mêj kiriye. Rast e rast e li Qerepêçê ez gundikê Hecî Bedrî ya 14 sal ez li wê dê mala bûm. Erê erê rast e rast e Tasîm jî go. Wan wa cîran mîranê wa de yanî wa gund mundê wa de em hevdû nas dikin. Erê erê wala tev jî te nas dikin. Tev jî te nas dikin. Ana Seyda ez xulamê te serskî bêjim. Qelû camêr camêr kî ji divê mişkê vexwariye. Ana min jî min jî berê ne niha. Ji vir û 4 sal berê, 4-5 sal berê. Min zêde zêde tiştê pîs vedixwar. Û min tobe kir. Belê. Û ez ser toba xwe jî şikir mame. Baş e. Û ev Te tobe kirbe, tu poşman bûbe, inşallah Allah Teala hemû efû dike. Allah Teala gunehê bihûrî hemû ke efû dike inşallah. Wallah Seyda min tobe kiriye şikir Xwedê re hê el guneh el toba xwe venegeriya me. Na got tu tobe kir ya di dilê te de kirin nebû. Tu li kirina bihûrî tu poşmanî û di dilê te de got tu nema bike kirin nîna. Da heger careke dî dîsa te xeta kir dîsa tu tobe bike dîsa Allah Teala efû dike yanî. Tu bi qestîka tu nake lê got bê hemdî te şeytan dîsa tu xapandî tu dîsa tobe bike Allah Teala dîsa te efû dike. Allah Teala me tevda hidayet bike inşallah. Amin amin Xwedê Teala me îsaf bike wallahi ne em rî inşallah em li riya baş nafetilin. Xwedê Teala daîma riya baş nisîbê me û me ta pêxember tevî ke. Belê. Baş e hevalê Azad naxwe tiştekî dî got ji me re bêje got nebe ez mêvan nedî hildim. Wallah ma mêvana hilde Seyda me dixwazim bi te re sohbet bikim. Seyda me kêfam sohbeta te re tê. Ez nakevim yayîna her kesî zanî. Ez naçim ba her yayînê. Hema kêfa min sohbeta te re tê. Yê got hal û we'za bê min wa guhdarî ka. Belê kerem ka ev hevalê 21. Heval 21. Heval kerem ka. Merhaba serçavan ve sahlen. İşte lazım. Baş sıhhat hoca. Baş can sabi. Halê te wextê te çawa ya? Baş selameti can sabi Xwedê razî kerem kam. Wallah ma ez ê çi bêjim go ez dixwazim tu waaz nabikî. Kerem ka pirsê te hebin bipirse vî hevalê Mehmûd gotiye nexweşiyê me heye li qistexaneya jê re dua bikin Allah Teala şîfayê jê re bişênê hevalê Mehmûd ji nexweşiyê te re jî û ji nexweşiyê hemû misilmana re Allah Teala şîfayê selametiyê acîl bilez inşallah bişênê. Belê. Amin amin. Tamam hocam. Ya kafir, ev vî kafirî de were û jê re nebê kafir. Ya tu çi dibêjî ya? Çawa dibêjî ka here kafir e lo. Te tiştek ji İslamê fêm nekiriye lo. Ka here lo. Wallah insanê wisa merva ciwar divê deyyûs. Û camêrkî jî nivîstiye divê Seyda te roja tevî li vê derê ne gune ye. Na ne gune ye çima gune ye? Ehmeq in ew ê wilo ehmeq. Ma qey li vê derê ma ez gunehan dikim. Belkî ez tiştekî nizanim Seyda dibêje ez hîn dibim ê ez bîra wî tiştî jî tînim. Hevalê Muhammed Can. Hocam selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ki Muhammed Can. Nasılsınız? iyi misiniz hocam? Baş can Sami. Kerem ka. Ya bir sorum olacaktı hocam. Evet Kerem ka. Ben namaz kılmıyorum. Yani aslında kılmak istiyorum da şeytan kalbime oturmuş bilmiyorum hocam. Ediyorum etmiyorum yani namaza yönelemiyorum. Yani kurban oldum Allah bize hidayet yolu verir mi? Yoksa biz böyle yani Ya Allah Teala Allah Teala rê şanî me kiriya. Allah Teala rê şanî me kiriya. Allah Teala aqil daye. Allah Teala pêxember şiyandiye. Allah Teala kitab şiyandiye. Rêya hidayetê nîşanî me kiriya. Goyî tu bi tercîha xwe, tu bi riza xwe tu ji xwe re wê riya hidayetê got tu tercîh neke tu neneqênê sûc sûcê te yanî Allah Teala rê daye di ber te. Ê kerem ke li mêj ka. Li mêj ne zêdê qeweta te ya. Tu bixwazî dikarî li mêja xwe bikî. Eyvallah hocam kalbimde çok var Beş yani kaldı. Allah için Allah şahidim olsun. Allah şahidim olsun ben kılmayı çok istiyorum ama bilmiyorum yani ne zaman Zaten- yönelsem yani bir Evet, bu edina bika harajid an haraba an haraba tövbe bika و han haraba destmêj bigire û mêja xwe bike hadi haydi han ha mêja asrê hê derbas nebûya hê nebû mexreb zû rabe mêja xwe asrê bike di haydi. İnşallah Seydam Evet. yani öyle. Allah'a kurban olayım. Allah bize nasip etsin inşallah Seydam. Ya Allah Teala bu gazi han haraba han haraba destmêj bigire. Vallahi Allah günah bizde, dedikodu bizde, fitne bizde, fesadi bizde ama ne ararsan var ama o yok. Evet başa da ne yapar Xudê ratî bide. Allah razı olsun hocam. Ya mol meşk yani. Gavat bu gazi meşk bike ten meşk yani. Raba dest pê bike û tamam. Allah olsun Seyyid Seyyid. Bilal. Seyyid Bilal nehatî. Wan hevalê got diyarî şandin, diyarî dişên em dê mala wan ava Xudê Teala xêra we qebûl ke. Zagros bila were. شلو أما جابي الشيخ زاني أفدرن هاي مثلا ساعتك تكاري عربة Çıkat terbiyesiz ya. Çıkat terbiyesiz سيدة kulama مرحبا Seyda. شورا Merhaba ve sahlen. يا قصور نمزي هيا مجي نبو قوس كتميجي والله Dişna bê de kerem ka Zagros تاو kerem ka. شاوانا از ورزكي معها Saçava warziki yani ve sahlen. ورزكي ناس كي Aa belê nas dikim wala. كي ناس كي Nizanim ama ez hemû nas dikim. اخيوز ناس كي اخيوز Ya sevadli mewadli ya ji min re nebêje. Keyfa min sevadli ya re nayê. Ez wan nas dikim yani navê hemû wan nayê bîra min lê yani min tev dîtine û min hemû dîtine lê navê wa yek yek nayê bîra min. مرحبا شوارع Merhaba ahlen ve sahlen. مگو Ho! متکنه اف یکی مسلمان کچک ازیدی بخوازه پیره بزوجه چه چه نابه مسلمانك أبدية. زلامك مسلمان بكچاي زيدي نكاري بزوجي نولو چه نابه قطعيا بلا سيدة مالية نخذ كتابا نخذ كتابا آه بخذ كتاب را بخذ كتاب را مو كاري بزوجي فلو يهودي را بكچك فلو يهودي را كاري بزوجي اب دنگه كيته آزاد دنگه تيو Nas والله دنگه تبو آزاد خرخر مثلا متابعتي دنگه تجي سكني أنا إيه خدي كتاب وقف الله وك يهودية توراة وإنجيل إيجو خبي دقرن قيزيوان تكاري بوار بزوجي لإيجو ناخد كتاب وك إيزيدية ومجوسية دنگاري بوار بزوجي وش خو كچا مسلمان تجاري ليه كافر ناي مهري يعني قيزة كمسلمان بيكي كافر را بتا هواي نكاري يعني بي كافر كيد ببلا ببين نكاري بيد بزوجي Seyda merhaba. اي مرحبا اهلا وسهلا Seyda Revşat'ı çavay. باشا سلامتي جان سامي Sağ ol, spas Seyda. Ya Seyda Kerem kan. demê bi Xudê ez tevlu veşana tevlu Seyda. Nan bisro berê. لقيت ناي Na deng te. انا ولا هيديتي كورتي Kabi Seyda dakika tekim تمام انا باشا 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 Naha بله İrətem şveşanê avezani Seyda çima tu eleştiri açık nînî لا Seyda بيرام merak لا kir. هلبت حق كريا حتى متابعتي كابيجا جبو تشي Na na كابيجا bi Xudê bi Xudê min heq nekirî Seyda. Ez ketim weşanê temjê avê tuzanê. انت چه قلت بو كابيجا بلا ولي بيرامن. Taze niha zê bêjim Seyda. Seyda niha tu çima eleştiriya naçixî mesela tu sure bûyê tu eleştiriyê dikê tu eleştiriya naçixî. Eleştiriyê got cih de bê ez jê re vekirî me lê got ne cih de bê jê re ne vekirî me. Nizam te Na çi na got. wala Seyda niha Ka em bêje. bêjin tu rexne gava dema em rexne jî bikê rexne danî jî em bidin em baş zanin zanî ama tu Ka bêje çi bû ka bêje dîsa nayê bîra min. Ez ji bîr. niha tedê min qala Müslümana kir Seyda min got kî derheqê İsveçê de belkî tê bîra te. Min got kî haxwa milletê İsveçê haxwa hizûra nav wan de ye em jî Müslüman in. û min got şev û biram hevdu dikujin tu zanî Na em derheqê ne wê de Müslüman in. Na em ne Müslüman. Kê gotiye Müslüman em ne Müslüman in. Kê gotiye? em ne Müslüman e. Ya arê yanî navê me Müslüman e. Hal û hereketê me ne İslamî ne kî. Aha. Bi devkî. Ya bi devkiya Müslüman in. Ka bi sekine lo. Tamam. Ev Ana rast bi dev. xebera te ye. Ya bi devkî tamam em Müslüman in. Haşa ne em kafir in. Tamam dîsa Müslüman in. Lê belê ya em ne em ne ya em ne kafir in. Em Müslüman in. Millet ha ez behsa dewletê nakim. Dewlet yönetima wê ne İslamî ye. Qet'î 100% qanûna wê ne İslam e. Layıqlık ew demokrasiya. Îdî millet weke min û te. Ya dibê ez Müslüman im. Xwe Müslüman dihesibênê. İmanê bi Allah Teala û pêxemberî û kitaba wî tênê. Lê belê wa şert û şurûta di xwe de nayênê cih. Şert û şurûta di xwe de nayênê cih. Êdî dibê em sozde Müslüman in, sozde. Ya wana dibê em Müslüman im lê li mêj nake. Dibê ez Müslüman im rojî nagire. Dibê ez Müslüman im ew pîrek xwe rût û tazî dike. Dibê ez Müslüman im mêrkê wê jina wî a rût û tazî ye ne xema mêrê wê û bavê wê birayê wê ya. Dibê ez Müslüman im faîzê dixwe. Dibê ez Müslüman im eraqê dibixwe. Dibê ez Müslüman im qumarê dileyzê. Dibê ez Müslüman im îçkiyê dibixwe. Dibê ez Müslüman im daweta xwe ne li gorî İslamê çê dike. Dibê ez Müslüman im zulmê û tehdayê li cîranê xwe dike neheqiyê dike. Dibê ez Müslüman im û qenciyê li feqîra û alîkariya yetîm û feqîr û miskîna nake. Ava naxwe Müslümantiya wa bû bi devkî. Emo. Dengê te nayê, dengê te nayê. Yani me biya İslamê kiriye kî û em negihane huzûrê na. Ji bo ku me biya İslamê nekiriye kî ev tişt di nav me de ne. Ev şer û pevçûnga di nav me de ji bo çi ye? Ji bo nexweşiyê de. Ama hemû welatê kafira na di rehetiyê de ne. Hinek welatê kafira hene wala ji me xerabtir in. Yani welatna mama her welatê kafira hemû ne weke hev in. Welatna fila hene ji me belengaztir û şepezetir û Bilal bila were gelê temaşevanê kam min bişopênin taqîbatekên min bikin. Vê hesabê me nû taqîb kin. Û qenala min e YouTubeê jî gelê temaşevana bi lê bibin abone. YouTube qenal Mela Abdullah Kurdî Xalê Xelîla. Seyda merhaba ji te re. Merhaba serçava. Ya çawa yî tu baş î? Baş in yan saxê Xwedê şadî wan baş. Elhemdê Xwedê şikir. Ya min got jî pirsekê ji te kim xalo. Deka bêjim. Te î carna wilo mesela wextê nîro ya di esrê mihov çê camiyê ema hingî wê kêlîkê malê dest li mêjê kiriya rikatek veya du rikat cimata xwe kiriya te fêm kir û yanî em diçin mesela erê min nêta xwe lê tên ema wilo em ji nîvî baş li mîş dikin. Mesela ya bê îmamî li ku de bisekina. Tê niyeta xwe bênê. Îmamî li ku de bê tê di wir de xwe pê ve girê dê. Yanî tê bê îmamî li ku de tê ji wir pê re dewam kê. Tê ji wir pê re a tê ji wir pê re dewam bikê. Bê te çend rikaat te çend rikaat te te kiribin te çend rikaat pê re kiribin ne bike. Û yê dî tê rabê ji xwe re piştî got selam da tê rabê ji xwe re temam kê. Tamam Yani min got mesela min ji te fêm kir dide mesela mala îmam ku de be dijî te jûr başlemiş ke ema malimo yî di rikat li pêşiya min kirine ya lê ez mesela ez halo dikim ez tamam ez ez çarê xwe mesela wexta ku silav kire min lê xwe ez ya xwe dîsa temam dikim ama ez dîsa li mêj dikim ecêba mesela wilo bêja min lê xilas Na dibe na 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 na. Bê te di rikat pêre kirina got te di rikat pêre kirina got rabûyî ser xwe. Wî selam de te rabê di rikatê xwe dî temam kê û xelas. Ne wilo? Arê wilo ye. Yanî wilo tamam dibe yanî. Arê. Bera malê ava Xwedê ji te razî be. Wela meraq dikê malûma. Belê. Wela qut bû. Ya bê te çend rekat te pê re kirin ew ji te re tê hesêbê û yê dî tê ravê dewam kê. Belê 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 gelê temaşe bana. Belê gelê temaşe bana. Zagros. Ma di deka xwarê re ji rê nayê. Zagros nayê. Kamuran. Ana. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba Seydat, çawa tu rahat e? Merhaba ser çava. Luqman kamera bir şey ne? Ya bes ji te Belê, re kerem kan kamuran. bes ji te re tu qala qîzê xelkê dike, tu dibê rûtin tazînî ya te tişê yê. Bi serê te ketiyê, tu mêja xwe bik, tu wazê xwe bik, ma bi serê te ketiyê tu seydayî ya. Ji xwe goreva min ew e. Wekî got Seyda me, goreva Seyda ew e li ku derê heramî dîtin mudaxileyê heramiyê bikin emrê marûf nehiya munker bikin. Ma ez jî weke tembûrvan û kemaçevan a û muzîkçî û şerqîcî ya û sanatçî ya di got govend û reqsa de behsa keçê we dikin û jinê we dikin û behsa filan de bir û bêvan de berê wa dikin û hûn jin û keçê xwe bûkê xwe ji pêr wa ve direqisên û dihejên û dinya alem reqsa wa dibînê. Yanî hûn wilo dixwazin ku em behsa wa bikin. Yanî hûn wilo em behs bikin hûn pê re hesiz nabin. Ku em wî miqamî behs bikin hûn pê re hesiz nabin. Lê ku ez şîreta dikim hûn pê re hesiz dibin. Ku ez bê qîzê mislimana bila xwe binixumên hûn pê adiz dibin. Lê ku tembûrvan û kemaçevan û çalgicî û muzîkçî têne duyîn saloniyê hûn jinê xwe ji wan re dixemilênin, keçê xwe bûkê xwe hûn ji wan re dixemilênin. Hûn ji wan re sûslemiş dikin, pûslemiş dikin, wa mînî eteka û nîvtazî û rût. Hûn dijpêr wa ve direqisênin û behsa filan dever û bêhvan deverek pîrekê wetkê hûn adiz nabin hûn bi ser de jî pera didina wan sanatçî û şerqîciyan. Hûn bi ser de jî pera didina wan. Hûn behsa vê nakin. Allah Allah. Em şîreta dikin hûn bi şîreta adiz bin. Hûn çi texlît insan in ya. Mîran. Bahsa keçê we pîsîtî kiriya. Şîreta qîzê Mislimana dikim. Vê alemê dibe ya pêxember. Ji pîrekê xwe re bêje, ji keçê xwe re bêje û ji pîrekê bawermenda re bêje bila xwe binoxmênin. Bila xwe binoxmênin, xweşikatiyê xwe veşêrin. Allah Allah. Mîran. Mîran çû, Mîran. Hûn bînin. Mesela ya çima me mesaja wî sîl kir ew kamuran ew ê pîs çepel we dît? We dît? We çepeliya wî pîsîtiya we dît? Ha insan ne wilo ne ha. We dît? Pîsê pîs mamûlo behsa jinê we û keçê we kiriya? Çepelê çepel bê edebê bê edeb. Min dê û jinê we gotina min xeber bo kiriya. Pîsekê pîsek. Çepelê çepel. Ha hûne hûne dev çepelê dev genînê pîs in. Hûn însan ne pîs in. Pîsekê pîsek. Allah Teala bela xwe bidê weke te. Te û yê weke te. Seyda merhaba ji te re. Merhaba serçavan û sehla. Ka tu baş î duruma te çi ye Seyda ya? Baş in sağ ol xwedê baş. Ya Seyda ez jî pirsgirêk te kim fekê Xuda elhamdulillah yani ez Müslümanım ez jî nimêjê xwe rojê xwe digirim û wez yani hanî em hemî tiştî zama zelam alem zelam Kur'an xwîn filan yani îşê wî tîq tuqê ez yani ez ji qarşî me ya. Hare lo. Tu jî te tiştek fêm nekiriye lo. Kora mam di TikTokê de wê weke gowin pîsîtiyê dikin mam pîsîtiyê dikin lo. Ew çi ehmeq in û çi cahil in ya. Heqeten hûn cahil hûn ehmeq in ya. Dibê çi îşê we TikTokê de heye ya. Ya me nabîn em çi îşî dikin. Ya em malane yan hûn malana. Em malan em ji we çêtir zanin em ê li ku dê bin ne li ku dê bin. Dera ku em dibê neçinê ew der haram e pîs e. Hûn diçine wir. Hûn diçin nav govend û reqsa. Hûn 24 saet li ber wa televîzyona wa dîzî fîlmî û şovayîr û wa program û tiyatroyê pîs û fehş in. 24 saet mala we de ew e vekiriye. Hûn wa zemanê xwe derbas dikin. Em lê vana zeman derbas nekin. Hûn derbas dikin. Em li vê derê waza dikin û ji me re dibê waza nekin ya. Allah Allah. Naxwe em jî weke wan em pîsîtiyê bikin hingî hûn ê bê arê. Cahileke ya. Belmê Allah Allah. Tu nabînî em çi dikin. Allah çiqa insanê ehmeq û cahil hene ya. Ma çi işê te di vir de heye. Ma skayê didime dewarê weke te. Ê? Qey ez kayê walla mo kayê bidê dewara jê weke te çêtirin ya. Tu kayê êm tu bidê dewara dewar fêm dikê. Biza xweyê xwe nas dikê zanê ku vayê xweyê wî hat kayê didiyê de êm didiyê de. Ya alvê de ji te re waza dikim tu fêm nakê ya. Wallahî dewarê di koxê de ji te çêtir e ku miho çiwalek ka dênê berê ew dewar ji te bêhtir fam dike. Ji ê weke te got bê ma çi îşê we li TikTokê de heye. Na xwe bila vanê zilam ku xwe weke pîreka dikin pîrek xwe weke zilama dikin zilam û zilam pevre dizewicin pîsîtiyê dikin va TikToka de 2 milyon 3 milyon însan taqîbçiyê wan in. Îşê wa heye bila îş bila TikTok ji wan re bê lê îşê me nîne ku em werin vê derê waza ji we re bikin. Ya çi cahil in ya. Divê dê were û nebê cahil ya. Were xwe adiz neke ya. Ma li vê dê ez kayê didime te. Ma tu dewarî. Min ez ê waza dikim. Ez ayet û hedîsa dibêjim. Ya dibê dewere xwe adiz neke. Allah Allah. Ma çi işê te heye? Te fêm nekiribe işê min vê dirê çi ya? Ez ê çilo bi te bidime fêm kirin? Ma çi işê te heye? Fêm nake bê ez fêm nakim li min guhdarî neke. Wextê ku tu nizanî îşê min li vê dê çi ye. Te fêm nekiribê derkeve ji vir derkeve tu fêm nakî tu dewarî. Ha tu fêm nakî. Ha ê ku fêm dike li vir e. Hevalê Metîn ser çavazê te yên me weşanê. Allah Allah. Ay ji min re bê çima tu gotinê halo dibêje. Ya heq dikin çi bikim. Ya dê û jinê wan nabêjim xeberê pîj wan re nabêjim. Lê ku dewar be em ê bê dewar im hena xwe em bê çi ya fêm nakî. Allah Allah. Çawa çêbûya? Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah. Şahit û rehetê. Baş in can Sami ama baş in. Satır Seyda tu pir xwe aciz dikî ya. Rame xwe aciz kin wilo heq hinek wilo heq. Ya dema çi işê te li vê dirê heye. Hake tu insan bê tu aqilmend bê tê fêm bike işê min li vê dê çi ya. Û hake tu dewar bê ê dewar fêm nake ez bêjim jî tu fêm nake işê min li vê dê çi. Seyda Îsanê cehil zanete wan heta wê derê yanî ji pê bir nizanî Ya vêşî yanî. çav Ya çilo Yani eger me bi cehela re nekeftar tişmî yanî. Na. Min pê re tartışma nekir. Min dîrek min wî jê avêt. Te baş kir saeta te xweş bû. Kêfa me hate werkir. Ya tên bê ma çi îşê te li vê dê heye. Ya ma hûn nabînin çi ez ma hûn nabînin çi îşî dikim me hewce ya. Erê wele Textor bê deskayê mo zanî gol wê dê textor. Ya tu got tu li mêzan tê zanibê got gelo textoriyê dike gelo dansê dike gelo reqsê dike gelo xwarinê tarîf dike gelo fahşatiyê dike gelo waza dike gelo çi dibêje mo wê yanî got tu aqilî bê tê fêm kî. Û tu ne aqilî be ji te re jî bêjim tu fêm nakî. Rast e Seyda were yanî Yanî însanî ev TikTok meydan e ji we hemû kesî re meydan e bila werin lê bila mala newne vê dirê. Hemû kes bila malê xwe bêne teplês bazara ku belediyê gotiye bazar li vê mehelê ya. Hemû kes malê xwe difiroşê bila mala tenê newin tepla xwe bila newên wê dirê malê xwe nefiroşin. Ya em jî ayet û hedîsan ji we re dibêjin. Ê ku fêm bike ji xwe re difêm dike ê ku fêm nake. İşte îsanê me îsanê me vî şiklî rehesiz dibe. Gelo hevalê Yusuf ez partiya ez qebûl nakim. Van partiyê ku tu dibêje layîqlik û demokrasî A partî B partî dibin sîstema vê dewletê de va dewletê dinyayê hemû jî partiyê wa bi kêr nayên. Heram e divê ku miho raya xwe oya xwe nedê va partiya. Ez ê çawa ez ê got bê were bibe serokê dewletê ez nabe serokê dewletê. Di vî şertî de. Yanî kî herê bibe cumhurbaşkaniyê vê dewletê nikarê li gorî îslamê hereket bike. Sîstem hazir e, layîqlik û demokrasî ye. Anayasa ku 100 sal berê Ataturk daniye divê got ji vê çizgiya Ataturk dernekeve. Ê piştî ku tu ji vê çizgiyê dernekeve, tu li gorî îslamê hereket nekî. Çênabe ku tu herê Li ser wê weke raya trênê, raya trênê daniya. Kî werê şofêr li ser wê trênê ji wê raya trênê wî hesinînikanê derkevê. Qaptanê wê trênê kî bê ferq nake. Qaptan ez jî bim, tu jî bê kî bê. Wî wê trênê nikarê ji ser wî raya trênê derxê. Êdî sîstema dewletê ne sîstema îslamê ye. Ataturk 100 sal berê layîqlik û demokrasî danî, qanûnê Ewropayê anîn, ji va qanûna tu nikarî derkevî. A partî jî werê, B partî jî werê, kî jî werê ji vê çizgeyê nikarî derkevê. Ê bi kêrî nayê, naxwe bi kêrî mislimanekî nayê ku li ser vê sîstemê bibe yonetîcî. Rast Seyda xeberatê werê ye. Hevalê Metîn bila werê. Lê belkî şofêre ser erebê. Çekî dibêje hevalê Muhammed. Ya Seyda, timî bi xêr û xweşiyê de. Ser çavê min ahlen ve sehlen oxir bê. Seyda merhaba sana. Merhaba ser çavanê min sehlen. Çavay başî. Başın yani sabi Xwedê şadî ama hûn başın. Baş Xwedê te razî bê got baş bê. Seyda min gozê pirsekê ji te kim. Belê. Îro heqeten mesela min wilo mukremîn wê ji te xelay me hesa wilo ez ê ça bîme fikirek mir çêbû mesela ha heqeten yê weke wî na mesela doğuştan têne dinyayê ne wilo doğuştan têne dinyayê. Na ev ya belê. Ha niha û şûn de got tu bixwazê bê çawa yekî got ne elmî bê çixarê xwe dielmênê çixarê lê got xwe ne elmênê qet'iyen ne elmî lê got elmî û şûn de îdî zû bi zû çara wî ji çixarê nabê. Ha niha ez î 40 salî me min çixare nevexwariya. Ez niha û şûn de got ez bixwazim yekê duduwa îro yekê siba yekê duduwa siya hindo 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 ez jî ez ê weke te bime çixarkêş. Mo xwe dielmînê. Êdî ev jî ev zilam e zilam. Çi dike zilam xwe weke pîreka lê dike. Bê çawa keyfa yekî tê ji çixarê re êdî hindo hindo xwe dielmînê çixarê. Doğuştan keyfa ti kesî ji çixarê re nayê. Hindo hindo xwe de. Lê doğuştan keyfa hemû kesî ji avê û xwarinê re tê. Te fêm kir? Nan û av ew tebîî ye, xwarin tebîî ye. Lê tebîî ti kes çixarê wextê ku ji diya xwe çê dibe got dibê tebîetê wî çixarê dixwazê na. Got got xwe neelmênê 1000 salî jî li dinyayê bimênê dilê wî çixarê nakişênê. Lê got xwe elmand û şûnda. Giha heval mevalê weke te çixarkêş. Wan re rabû rûnişt te yek dayê de wî yek dayê de wî yek dayê de hindo hindo wê bielmê çixarê. Gava êdî elmî zû bi zû çara wî jê nabê. Êdî ev got zilam xwe weke pîreka dike. Pîrek xwe weke zilama dike ev jî nexweşî dike. Ha niha dikarê ji niha û şûn de ji niha û şûn de bê ka ez jî ez ê xwe weke pîreka lê kim. Cara ewil wê bi te zor werê. Yê bi te xerîb werê. Niha. Xwe nazik û ma nazik bike, xeberdana xwe weke ya wa bike û lêvê xwe boyax ke û dermana li xwe bide weke pîreka û cilne weke pîreka li xwe ke, şekalne weke pîreka li xwe bike, hindo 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 wê serê ewil xelk bi te bikenin. Serê ewil wê henekê xwe bi te bikin, wê ji wan re xerîb werê, wê li te jî xerîb werê, hindo hindo tê bielimê. Êdî evî însanî jî, evî jî ji hineka elimî ya di televîzyona da di vir û dera dinê de yan tiştik ne wê hêj zarokatî be diya wî bavê wî weke keçika mezin kiriya. Mesela gelek dêwbava min dibînin kurkê xwe hê bi zarokatî keyfa wa ji kurkê wa re tê ristika dikin stûyê wa de. Ristik. Pora wa weke ya keçika girê din. Yani vayê me dibînin kurik in lê diya wa hêj zarokatî be wa weke keçika mezin dike. Êdî ew xwe dibînê û nabînê weke keçika ye. Yan daîm di nav keçika de dimênê. Di nav civata zilama de nemaya. Her tim bi diya xwe re çûye civata pîreka û keçika. Êdî ew jî xwe li keçikatî dênê û xwe weke pîreka dike û nexweşî ye. Yan jî pîrek xwe weke zilama dike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Allah Teala li va kesa ye ku zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike. Mêze wî bi xwe îqrar kir ku serê ewil we we eşqa xwe ji min re tanî, we ji min re li çapka da, we bi min re fotoğraf dikişandin, we bi min re vîdeo dikişandin, we dengê xwe nekir nekir ku paya we jî di vir de heye. Ê wextê ku cara ewil Xwe weke pîreka kir, çewra wî, aîla wî, eqrebayê wî, malbata wî bi ser de çûbana, li erza wî dabana û ev tiştê henê jê qebûl nekiribana, kê wî dît tiv kiribanê da, jê re li çepka nedabana, wê hindo hindo dev ji vî îşî qerabana. Mesela gelek zaro hene hevdeh hejdeh salî ne bi dest çixarê dikin. Bavê wa ku va zû va dihesê mudaxele dikê ji bavê xwe ditirsin dev ji çixarê diqerin. Û hinek jî ji bavê xwe natirsin yan bav dengê xwe nake û hindo hindo dielimine çixarê, dielimine esrarê, dielimine eroînê. Ev jî eynî nexweşîke wilo ye ha. Seyda doştan wilo ne mezena niha ji texelayî baqe de wilo serê min de sekinî. No no ew qewle tu. Na na. Na Seyda bi Xwedê Ev zilam e. însanekî zilam. Ev zilam e zilam. Ya wî got got zilam im. Ya got ez zilam im. Bê ana yaw keyfa te ji çixarê re tê û keyfa min ji çixarê re nayê. Çima keyfa te jê re tê? Yaw te tu xwe elimand, te xwe neelimand mele keyfa te ji çixarê re nedihat. Ê min min xwe neelimandî ana ez ji çixarê nefret dikim. Lê got ha niha ha niha ez digel ku ez ji çixarê aciz im jî, digel ku keyfa min jê re nayê jî ha niha ku ez bixwazim ez karim Dest pê bikim hindo hindo di nava heyvekê de jî tam ezê me çixarkêş weke te. Ev ti sûcê Allah Teala di vir de tune ye. Ew xwe wilo dikin. Dikevine bin tesîra tesîra tişna de. Yanî tu dibêjî ne doğuştan wilo ne. Na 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 ne ne doğuştan e. Welew kî welew kî wextê ku ji diya xwe çêbû hinek ji diya xwe çêdibin hem aletê zilambûnê ewretê zilamtiyê bi ware û yê pîrektiyê jî bi ware heye. Ew êdî ne sûncê wa ye. A ewretê zilamtiyê û ewretê pîrektiyê her du bi ware heye. Evanê wilo ti sûncê wa nîne. Evê evê eşcinsel erê sozdax zilam xuya dikin heta dengê hineka bi xwe jî weke yê pîreka ye. Ne tamam. Ew êdî ew ne sûncê wî ye. Tamam. Ew ne sûncê wî ye. Ne mezin Ya vî ya vî şexsê vî wî xwe wilo kir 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 kete wê rolê de heta elimî. Mesela hinek insan hene zû karin xwe têxine rola de. Ya xwe xwe na nikarim teqlîda hineka bikim. Hinek hene zaf teqlîda hemû kesî karin bikin. Ya vî xwe wilo pêva wî ji wilo re hat xwe li wilo eliman. Ma ev ne di roja ewil de wilo çêbû. Hengî xelkê puan danê de û hediye danê de û taqîbçî jê re çêbûn û kêfa xwe jê re anîn ê li xweşiya wî çû û êdî bêhtir xwe kira di îşê xwe de xwe kira profesyonel. Seyda ew xwe dibêje dibê ez ez cînsel im ez cînsel Na ne ez cînsel im virra dike no. Na ne ez cînsel im virra dike. Negotiye ez ez cînsel im. Na. Ew nêre nêre. Na wele negotiye. Na na got ez zilam im. Na got ez zilam im. Heta dengê hineka ji wekê pîreka ye. Mesela alî dengê wekê zilama ya, dengê hineka ji wekê pîreka ye. Ya bisekine. Ana evê ku em di behsa wî dikê ew zilam e weke min û te zilam e. Ewretê pîrektiyê filan pêvan nîne weke min û te zilam e lê xwe eliman de û eliman de hal û hereketê pîrektiyê. Ana ku tu bixwazê tu ji Xwedê netirsê tu jî karê ana xwe li wilo bikê ez jî karim xwe wilo bikim. Hindo hindo ha belkî zû bi zû ew di mehekê de. Tam rola wê lîst. Ê belkî em di salekê de, di heyvek, di du sala de em tam kevne wê rolê de. Rola wê bilîzênê. Ê neka zû wê rolê dilîzê neke hindik. Ya ev ya sûc sûcê ya sûcê wî ya xilas. Sûcê wî ya û sûcê va va takîpçiyê wî ya. Tedî carna di filîmna de jî mesela tiştna dibêjin insanek jê mesela fêm insan jê fêm nakin çi dibêjê. Mesela ew filmê Mahsum Kırmızıgül jî hebû tedî birakî wa jî wilo bû kur û nedikirin çare jê nedikirin son sonê de tedî dikuştin. Dikuştin wî bi xwe digot got nikarim xwe wî bi xwe xwe dida kuştin bû. Yani heqeten doğuştan wilo ne. Ya we na wî na nizanim doğuştan lê ama vê eştî ser doğuştan wilo ne. Wele tamam ya ez cinsel jî mezena. Mezena eş cinsel jî mezena mezena na na go awretê zilamtî û pîrektî jî hebê divê go îdî bêhtir kîjan tebîetî xort bê mesela terefê zilamtiyê xort bê divê go xwe xwe bi zorê xwe weke zilama lê bikey çê nabê bê ez ê xwe weke pîreka bikim heger terefê pîrektiyê xort bê di aletê pîrektiyê de mîz bikê û meyla wî bi ser zilama de bê û singê wî hebin go wê îdî bikê û malzarok û rehîma hebê go wê bi hemle bibe bi kêrî wilo werê naxwe ew pîrek e divê go xwe mecbûr xwe weke pîreka lê bikê her çiqa di nava xwe de car carna meyla wî bi ser zilamtiyê hebê jî divê go wê zorê lê bikê weke hana go tu dev ji çixarê berdê haniha tu dev ji çixarê berdê heyvekê de heyva wê çixare werê bîra te wê bi te giran werê lê tê bi zorê tê nefsa xwe heta hindo hindo tu bielmînî. Divê ku ev jî zora nefsa xwe bibe, nefsa xwe hindo hindo bielmînê ku xwe weke pîreka neke, ew pîrek jî xwe weke zilama neke. Yanî karê bi xwe re mucadelê bike ha. Niha mesela tu dibêjî doğuştan wilo çê nabe, ne wilo tu dibê doğuştan wilo Na, na, çê nabe. Ha, mezena, ha, mezena hevalê Azad jî baş e aniye bîra min, meze dibê çi? Ya wextê ku tiştekî tebîî bê wê Allah Teala wê çawa îdî wê li wa bigire? Ku Allah ku ev tiştekî tebîî bana Allah Teala yasax nedikin. Ev ya ne tebîî ye ew bi riza xwe wilo dike. Seyda belkî mesela me ewna belkî belkî mesela. Wilo bi riza xwe wilo dike ya çilo jî bê heram e. Ana welew welew di nava wî de pîrektî bixwaze jî ya piştî ku ne pîrek e. Dilê wî wilo dixwaze jî mecbûr e. Mecbûr e xwe weke zilama bike. Ya mecbûr e xwe weke zilama bike. Bila xwe bi zorê bike zilam çima xwe bi zorê dike pîrek. Ana ji rol ya bisek na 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 ev bi qasî ku zilama 95% zilama na wela 99% zilama hêj nû yek meyla pîrektiyê ye. Çima ew yek zora wî not û nihî dibe? Çima ew not û nihê zilamtiyê zora zora pîrektiyê nabe? Bila bi zorê xwe bike zilam çima bi zorê xwe dike pîrek? Welew çi jî bê ya welew çi jî bê welew çi jî bê ya ana piştî got zilama ya mesela ya wana zilama ne zilama aletê zilamtiyê pê re heye ê pîrektiyê pê re nîna û malzaroka wî nîne û singê wî tune ya bêhtir weke zilama ye temam tebîet bi ser pîrektiyê de jî bê gere bi zorê wilo pê nefsa xwe bike go pîrektiya xwe nedê nîşandan. Xwe weke pîreka lê neke mecbûr e xwe weke zilama bike û xilas îmtîhana wî jî wilo ye. Erê. Ê Seyda ka ama tu bi xwe zalî înternetê mezêne evê eş cinsel doğuştan wilo ne. Erê hinek belkî Wilo mesela tamam sonra da doğuştan wilo jî bê hesabê wilo hate xwe dikirin. Ya doğuştan jî bê mecbûr e xwe tarafê zilamtiyê xort e mecbûr e xwe weke zilama bike. Çê nabê xwe weke pîreka bike. Demekî tarafê pîreka xwe xorttir heta xwe dike pîrek. Na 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 ev tarafê zilamtiyê xorttir a. Ew wî bi zorê xwe kire pîrek. Na na. Wî wî xwe a na tu jî yê ku bixwazî kî bixwazî karî wilo bikî. Na na Xwedê Seyda Nisanê got çîka pîrektiyê bi war nebê ew hîsa weke ku ew dibêje hîsa pîrektiyê bi war nebê got dinya xirabê xwe nakê. Ya tamam tiştikek hebê jî ya mêdina tiştikek hebê jî karê wê zora wê bibê. Îro belkî tiştikî pîrektiyê pê re hebê tebîetekî pîrektiyê pê re hebê lê bila wê winda bikê. Weke îro qansêrê ketiye nav goştê min de tamam qansêr kete nav goştê min de. Lê hê got li goştê min, li xwîna min hemûyî bela nebû, ez zû herme textor, ez zû mudaxele bikim, ew qansêr wê ji min winda bibe, yê werê kuştin. Lê got ez zû lê nepirsim, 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 qansêr wê li hemû goştê min bela bibe. Êdî ez ê bêjim ew tebîetê pîrektiyê jî weke qansêrekê temam nuqtekek tê de heye ser çava. Bila pê re mucadele bike, mucadele bike ku wî tebîetê pîrektiyê winda bike. Yekî ez kiriye gotiye doğuştan jî ku wilo çê bê bê hatiye îmtihanê tiştekî wilo ev xwe saçma ye. Na na rast a. Ew wilo jî bê mecbûr e rast a. Eynê wilo ya. Mecbûr e îmtihana xwe wilo derbas. Ya de bisekin de bisekin bisek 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 ez ê tiştekî dî bêjim. Ana doğuştan her zilam ana tu zilamî ez zilam im. Do em zilam in. Tî pîrektiyê me ve nîna. Doğuştan Hemû zilamê dinyayê doxuştan pîreka dixwazê naxwazê tebîetê me pîreka dixwazê yanî meyla me bi ser pîreka ve ye an na? Belê. Mesela zilam pîrekê dixwazê. Wilo ana şehweta zilam ana tu meyla te çê ser pîrekekê naçê ser pîreka. Çê ser pîrekê erê. Ha zilamê ku bê meyla min naçê ser pîrekê virat kê. Pîreka ku bê dilê min naçê ser zilama virat kê. Allah Teala di tebîetê zilam de pîrek çêkiriye ku heş pîreka bikê. Di tebîetê pîrekê de çêkiriye ku dixwaze mêrekî wê hebe û pê re bizewicê, meyla wê şehweta pîrekê bi ser zilam de ya, ya zilam ser mêr de ya. Ê va ya tebîetê min û te yê hemû zilama bê çilo gava em tî bûn dilê me avê dixwazê. Eynî wilo dilê me pîrekê dixwazê ne wilo? Şehweta me li ser pîrekê heye. Ê ji bo ku dilê me meza tebîet yaratiliş doğuştan em pîreka dixwazin, zilam pîrekê dixwazê. Ê wê dî Allah Teala zewac nekire nesîb. Nebû nesîb. Ya ê 40 sal ye 50 sal ye hê nezewiciye. Ê dilê wî zilamî pîreka dixwazê. Ê naxwe êdî karê herê zinayê bikê. Heyra tebîetê wî dixwazê. Allah Teala jî gotiye nêzîkî zinayê nebin. Ve ancax bi bi nîkahê te herê pîrekê re têkiliya cinsî eleqa cinsî tu bikê. Ê Allah Teala jî zewac nekire nesîbê vî zilamî. Ê dilê vî zilamî jî dixwaze ku herê bi pîrekê re razê. Ê ji bo ku dilê wî dixwaze doxuşten e. Doxuşten dilê vî zilamî pîrekê dixwaze. Ê naxwe karê herê bi zinayê her ro bi pîrekê re rabê rûnê. Na. Allah Teala dibêje, Tamam dilê te min tebîet doxuşten min dilê te li ser pîreka çêkiriye ku dilê te pîreka dixwaze. Lê vayê min nekire nesîb ji te re, min nekire qismet ji te re. Tu mecbûr î îmtîhana te wilo tu mecbûr î sebir bike heta mirinê jî. Tu nikanî li pîreka mêzenê û tu nikanî zinayê bikî. Ê heyra wala ma sûcê min çi ya? Sûcê min çi ya? Dilê min pîreka dixwazê. Kuro dilê te pîreka bixwazê jî tu nikanî bê nîkah herê bi pîrekê re rabê rûnê. Ew pîrek, ew qîza ha ne zewicî û ne zewicî û ne zewicî. Ê dilê vê pîrekê jî zilamekî dixwazê. Şehweta wê jî heye li ser zilamekî. Dixwazê ku bi zilamekî re rabê rûnê. Ê Allah Teala zewac nekire nesîbê wê pîrekê. Ê na xwe bila ew pîrek bê heyra doxuşten e sûncê min nîna, dilê min çê ser zilama. Ez dixwazim ku bi zilamekî re zinayê bikim. Ê Allah Teala musade nake. Mecbûr e sinava xwe ew pîrek derbas bike heta mirinê jî ku Allah Teala zewacê neke nesîbê wê û vaye gelek gelek xortê misliman a zila mezin na miletê me ê misliman zilam û pîrek Allah Teala zewac nekirî nesîbê wa ku zilam jî heta dimirê zinayê nake. Û pîrek jî heta dimirê, pîrek hene ku heta mirinê hê qîz in û ne zewicî ne û Allah Teala zewac jî nekirî nesîbê wa û wellahî zilamekî jî destê xwe nedaye destê wa. Destê wa li zilama jî nebûye. Li welatê me wilo ye. Heta niha wilo bû. Kêm hineke ku zinakar bin, zinakir bin. Lê ka îdî here welatê Vadirê Banî ya û here li Ewropayê hê keçik 13 14 salî ya. Keçik zehfê wa hê di ortaoqlê de û kurik cinselikê bi zinayê ve hevdu nas dikin. Welhasî kelam tu mecbûr î. Wê rojê û ser vê şehwetê jî şexilî min lê xemera şiya te te qebûl nekir. Nayê bîra min behsa çi bû? Şehweta çi bû nayê bîra min ka bêje çi bû? Ya û mesela we digo pîrek mesela ûrê wê xuya kê ca çiyê xuya kê şeweta min ho çiyê da. Se xwîn û ser vê dişexilîn. Bêjim em gozê vê bêjim te nevira lê hem ez ê vê bêjim te niha mesela ez ê bê Tirkî û Ewropa yekî li Ewropa mesela ez ê bê keçika singê xuya kin piştayê xuya kê weke me dîqat nake ev jî gerçek e. Çawa nakin ya çilo nakin. Seyda wala ne weke. Ya çilo Xwedê ji te razî ya tu jî zilam î ew jî zilam in. Ê na ya subhanallah. Ya eynî ya. Ê tamamê na her kêlîk zinayê dikin ê ma ya ana ev saetek berê bi pîrekê re rabû zina kir. Ê saetek berê ji xwe zina kiriya. Aha ro bi pîrekekê re ma niha îdî weke ana te xwarin xwaribê te firavîn xwariya. Ez çiqa xwarina xweş jî dên me ber te, êdî tu nema xwarinê dixwî. Tu nema xwarinê, ya tu têr bûyî. Êdî ew jî çi dikin? Ê ji xwe 24 saeta zinayê dikin. 24 saeta bi zinayê ve ne. Ê ê ma ê wê çilo çêbê? Seyda normal ne ji wilo jî me zêne miletê wa da Belê belê ji wilo lo ya. Na na na. Miletê wa da seyda hemû Çawa çawa tawa jî dikeve hereketê de. Dîqat nakin weke me. Ez ê Ha na dîqat nakin. Çawa dîqat nakin na ma na xwe bûne dar. Seyda wala ne weke me dîqat kin. Seyda ez ê bê mesela îro gundekî me hezexê zê bêjim. Yek xwe rût bike her kesê lê meyzênê. Mesela Almanya, mesela Avrupa ne wilo Çilo namêzênin, dimêzênê, dimêzênê, dimêzênê. Ê kuro çi ewcê mêzênê? Yaw çima ê çima wê lê mezin ê ji xwe yaw daîm dimêzênê. Yaw ji xwe daîm li ber çavê wî ya. Ê daîm dimêzênê ka kengî namêzênê. Ka va mexrebê banga migo. Ka mexrebê banga. Kuro te her roj xwanê naxwî. Tu îro te têr xwar piştî yaw te te taştê xwe temam te te taştê te têr xwaribê heta firavînê neba dilê te çê xwarinê. Lê gobû çaxê firavînê dîsa mecbûr tê bixwî. Ji firavîn got te xwar êdî nema dilê te çê de heta şîvê. Yaw ew jî şîv û taştê û firavîna wan 24 saetan zina ya. Besa va mexreba zê bigirim mexreba. Ez ê örnekê dima te dîsa bigira. Neka zû. Na mes mesela vê Sûrî ya vê Sûrî te dî herkes wa şikayet kê dibê û çina sahîla û fotoğrafê herkes kê rû digirin û za çi dikin heqeten ev rast e ne wilo. Ê deka here mesela sahîlekê ji wana mesela yekî ku vê ku bek ji kem ve çina sahîlê golkeçike ji wayê rû dijî meyzênê fotoğrafekî wa bigirê de ez wê xweliyê dibêjim. Walla vê Ewropa hemû rûtin xwedê ku navka xuya jî kes wa namîzî. 24 saeta çavê wa tê dê ma ma 24 saeta çavê wa tê dê. Weke mesela zê bê yê ku Kuru daim çavê tê dê ya. Ya tamam deka besa va mexrebê bang da mesele dûvdirêj e. Ka fatê te mexrebê bang da. Oxir oxir bê oxir bê rehmet zê. Haydi hevalê Abdülaziz qusurê nemeze hevalê Abdülaziz me tu jî nedayî Ne ne xeberdar. ricat ke ricat ke pişra me bisîne ser mesela Seydo Tamam. ez ê di kelime welê kurt önemli Tamam ez ê baş bêjim. va mexreba mexreba Bila zê bila bikirim valla. Seydo bila Seydo bila bila. Haydi xwedê qebûl kê. Tamam da xatirê wa xwedê ratî bidê. Ser çava.